Hello family members, aru welcome back kura ase. Aji toh ami la family members khan aru kiman viewers khan, aman sob karne bhal kotha ekta loi kena ahi kena ase. Aji toh viewers khan aru family members khan, apni khan ke ami la side pra ekta visiting card ekta di ase de. Kunuba khan bimar ase aru olop bimar sabole mon ase koile toh ahibo paribo koi kena etu apni khan ke etu visiting card toh dia ase apni khan ke de. Kunuba khan eman dur ba bosti bosti pra ahe aru doctor khan napai aru moikhan ketiaba toh bishi dukh pai. Etu karne moi aji toh aman sob karne bhal kotha ekdam important ekta howa pra etu video toh aman sob karne kam hobo koi kena etu update kuri di ase. Deri bi hua nai, ekta doctor ekta ahi kena ase de. Etu jaga koi dibo, etu jaga toh DC office da niche aru etu cooperative bank etu olop napungja aru Konyak church te ja laga etu osor te ase. Etu apni khan jani bole karne koi ase, etu visiting card bi sabi. CL Medical Store koi kena ekta pharmacy ekta thakibo. Aru bishi manu pra etu jana nai koile toh bosti bosti khan pra bi etu puisa olabo bole aru puisa dali bole enika bishi ahe etu pra. Bishi manu najana khan karne bi koi ase aru jana khan bishi thakibo. Etu cooperative bank etu ama khan etu olop napungja la osor te thakibo, CL Medical Store koi kena etu olop osor te thakibo de. Etu Konyak church pra ahise koile toh, etu olop ahise koile toh, first te etu CL Medical Store etu pabo, etu pasor te hi olop age te jai kena etia la cooperative bank etu pabo de. Etu doctor toh Monday aru Saturday eneka thakibo de. Time toh 9 baji pra 1 baji tak eneka thakibo de. Doctor Bentang thakibo. Etu pra khan bimar khan sabole mon ase na, eneka koise koile toh apni khan ahi kena etu Sir Bentang logote apni khan ahi kena tai logote etu bimar khan sabo paribo koi kena apni khan opor te moi etu kotha pohonchai di ase. Etu pra moi etia bahar te ulai kena na par jaga toh bhal pra apni khan dekhai dibo. Kile toh moi etu koi ase koile toh kunuba khan najane kena aru moi ke comments kuri thakibo kot jaga te ase, ki ase, ki ase, moi etu khan moi ke aru comments kurina hudi thakibo na. Etu pra bhal pra apni khan ke bahar ulai kena etu jaga, etu jaga koi kena moi bhal pra dekhai dibo apni. Aji karne eman aru next moi ki pari ase update kuri dibo de.